Amparo, Dr. Rodolfo, Librado, at Aleli. Magkihabitan po king dalita pamukulat. Kilagyan ng ipampo ng anak, ang po ni Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago ng Banal Espiritu, mantabay kay kaingan, At kay kaan timurin, maya payabak kay kaingan po. maya payabak po amo. At sa araw pong ito, ating ginugunita ang mga martir sa Japan, noong 1500s. Sina San Pedro Bautista, San Pare, San Pablo Miki, at kanilang mga kasama. Nabatang ini nga bebeng matampang ganap kaniting kapag masusya, naminan tala pamod pagkalungkutan, ding kasalanan tamo, anyaran tapa may lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoo ikay mamili, kareng nobenda ring liwang lahi, ban sumuyo keka, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Kristo ikaying piyarin bawanan da ring martir, king pamanupad da, king kaburian ng ipa. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo ikaying babietetagan karing taong patutu king amana ng Diyos. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ting Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo. At king pangapatawa, daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye alangang Amen. manalangin tamo. Oy paming mayupaya, panibataning sikanan ding sablamong santo, tinaid mo rin San Pedro Bautista at San Pablo Miki, ading kayabera, iba't king dalan, ning kasakitan king krus, papunta king tula, ning biye alanganga. Ibira sa kami, kapamilatan ding karelang panalangin, ing tetagan maging tapat, ang king kamatayan, king pamipasyag king kaya kaming kasalpantayanan. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng ginuming Heso Kristong anak mo, mabibiye at mag-ari kambe mo, at ng Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, kinsulat ka ring Hebreo. Kapatad, king kapamilta ng Jesus, midaon tamong alangagang sakripisyo, ning kapuryan king Diyos. Nga nawari, pasalamat tamong alang patad, king kayang lagyo,
king kapamilatan ding amanong papasyag tamo. Isulong niyo ing pamanyapat mayap, at tingke kayong pamitatambayan, uling deti, sakripisyo lang makaibetula king Diyos. Pamintuan niyo rin kong pamuntok, at tukyan niyo ing karelang yuyutos. Ilaring alang patugot, mimingat kayo, at ilo ring munye kwento king Diyos, tungkol kaniti. Nung maminto ko karelo, at parandang matula ang karelang obro, nung ali, mibayat na lalub tupad kaniti, at ikayo naman ding maperwisyo. In Diyos sa panibataning sablang kapayapan, yo ang pepasubling niya kang Jesus aginuta mo. Ing marangal na pastol darin tupo, uli na ning kayang daya, ameging katibayan ng alangagang kasunduan. Manano na sanang in Diyos, apanibataning kapayapan, ipagkalob na kayo in sablang bagay mayap, ake kayong kailangan, bayong atuparan in kayang kaburian. At king kapamalata ng Yesu Kristo, dapta na sa kay katamu in sablang makaligaya kayo. Mipuriyo Yesu Kristo, king kapilan paman. Amen. Amano ning Gino, Salamat king Dios. ing Gino yang pastol ko, nano pang kailangan ko. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Ing Gino yang pastol ko, nano pang kailangan ko. King din ko tamalabong, karina ko papagpainawan. At king makapasnod anuman, karina ko daralan. Pagkaluban akong bayong sikanan. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Tatayra na ako king dalaning katuliran, agbangking kayang pangako, agyang karing libis ang mapanganib, karing kudumalan, kunumano balang, uling iko ang kakong katambayan, ing pamarugkot tukod, ilang kanako babye sikanan loob. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Isa sa diyayang pamangan arapan ko, king mismong akakit doring kasalang ko. Imbuntok ko laro kayang lalanyan, tula ko makanyan-kanyan. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Pawang ingkaya panalub, ilang mamantabe kanako, kabang mabiye ko. At kimbalening Gino, karin kong manuknangan, king kapilan paman. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Parangalantaya po ing maya pabalita. Ding kakong tupo makiramdam lo, king siwala ko, nga naning Gino, akikilala ko lo at tutukilo kanako. Tabi kay kayo, At kaya timurin. pamamasa king may pabalita agpangkang San Marcos. Ligaya kaya ka, O Gino. King panahon na ito, migbalik lakang Jesus ding apostol at belitara kayo ing sablang arapat do ang pontiro.
Tutulang dakal ding taong daratang at mama ko, ang gaking era na kuwamang makapangan di Jesus, ang ponding kayang apostol. Nya sinabi na karela, tara, muntatamo king meto nga, tahimik kalugal. Dumayo tapa mo, karing dakala rin. Bakong makapagpainawang ditak. May kulang makasakay king bangka, at mintala king meto nga tahimik kalugal. Dapat dakala ring menakit king karelang paglako at akilalarala. Inya ibat karing sablang balen, ding tao miralapal lang minto king direksyon, apupunta lang dari Jesus, ading alagad na. At minunala pang miras karin kesa karela. Kakuldas ng Jesus, igit no ring tutong dakala tao, at meron na siya karela. Huling bala mo, tupa lang alang pastol. Miyayaliwang bage, ing tiro na karela. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kay ka, O Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Magandang morning. Good morning po, among. Kamusta na po? Sister, kamusta na kayo? Kasi nag-iba yung parang body clock natin, no? Yan sa pagtatrabaho ngayon, iba. Kayo, wala yung mga estudyante. Pero sa aming mga pare, noon talagang dahil bawal pa yung mga misa, kaya medyo mas less ang trabaho. Pero ngayon, sa akin normal na. Yung umaga punong-puno na ng mga schedule Pwede pa tumanggap ng hapon. Pero sa inyo po ba, kailan ba active yung isip nyo? Kailan parang very active pa yung katawan nyo para magtrabaho? Ako kasi pag umaga, yan ang nandun ang aking energy. Pag hapon, parang ano na lang, mga light schedule. Mayroon pong kasabihan sa English. Sabi niya, all work and no play makes Jack a dull boy. All work and no play makes Jack a dull boy. So, hindi pwede raw puro trabaho. Kailangan hayaan mong maglaro si Jack. Kung hindi, magiging bobo, magiging tanga. Kaya siguro po dito sa tanda ng mundo, ngayon po parang ang normal na working hours ng isang tao dapat 8 hours. Di ba? Sa mga opisina, 8 hours yan. It's either na from 8 to 5 ba? 8 to 5, yung ganyan. O kaya 7 to 4, ganyan. Kasi dapat 8 hours of work, 8 hours of rest, ibig sabihin recreation, at 8 hours of sleep. Yan ang 24 hours. At sa isang nabasa ko, kung involve ang utak sa pagtatrabaho, talagang yung utak, talagang utak, hanggang 4 hours a day lang ang trabaho. Pwede yung i-divide yung 4 hours sa maghapon. Noon daw 16 hours ang pagtatrabaho ng tao before ng globalization. Pero ngayon, mas binibigyan na ng pansin. Siguro napansin na nagiging less productive ang tao pag masyadong pagod. Mas nagiging productive kapag well-rested. Dito nga po sa Spain, alam nyo, pag umaga, magbubukas yung mga stores after lunch. Sarado lahat. Magbubukas pa lang alas 5. Kasi magsisiesta sila ng napakahaba. At dito sa Singapore, hanggang 3:30 p.m. ang trabaho. Para daw magkaroon ng panahon pa yung mga tao for cultural activities. So yung ngayon yung tao ay namumulat na hindi pwedeng puro trabaho. Kasi mapapagod, mabe-burn out.
kailangan balance na mayroong panahon, may oras para mamahinga. Siyempre, yung pong iba sa atin, lalo na dito sa Pilipinas, umaga pa lang, kagigising pa lang, namamahina kagad. Paupo-upo na lang. At baka maghapon, naka-standby lang. No? Parang nasasayang naman ang oras. Pero sa mga taong talagang busy, ayan, hindi pwedeng all work na no play. Kung hindi, parang masisira ang balance ng pagkatao natin, ng buhay natin. Kaya ito pong ating ebanghelyo, ito yung insidente na pinadama ng Panginoon ng kanyang concern sa kanyang mga alagad. Pinadama niya yung kanyang pangunawa sa kanilang pangangailangang pangkatawan. Hindi po ba kailan lang sinugo niyan tig-dala-dalawa para mangaral at magpagaling ng mga may sakit, magtaboy ng mga demonyo. Ito po yung kadugtong nun. No? Kasi kahapon medyo pinutol ni Mark ang kwento, isiningit yung kwento ng pagkamatay ni Juan Bautista. Tapos ito na po yan. Bumalik yung mga alagad galing dun sa kanilang trabaho. At dama ng Panginoon ng kanilang hapo at pagod. Na siguro makikita mo naman sa mukha kung ikaw sensitive to the needs of others. Malalaman mo kung isang tao ay malungkot, pagod, masaya, ganyan. So ito yung Panginoon. At sabi niya, tara, alis muna tayo. Punta tayo sa isang tahimik na lugar. Iwanan mo natin mga taong yan para makapagpahinga kayo. At ito, even the Lord knows the importance of rest and recreation. Kaya sa atin, ito rin, hindi tayo pwedeng trabaho ng trabaho. Hindi tayo pwedeng pilitin pa yung mga taong magtrabaho, gayong ilang oras na silang magtatrabaho. Dapat matuto tayong ding gumalang sa pangangailangan physical ng isa't isa. Siguro yun din po yung ating idalangin sa lahat ng mga employers. No? Kasi kung minsan hindi na yata pinapahinga yung mga trabahador nila para mas malaki kita. No? Kung minsan yung mga bumabanat o datang gugunyad, yung mga maliliit, at tapos parang pinapayaman yung mga nasa taas. Paupo po lang nasa taas, yung kawawa yung nasa baba. Tapos hindi pa binibigay ng mga rights nila. Itong ebanghelyo natin ngayon, ito isang paalala ng sana magkaroon ng lahat ng mga employers ng real concern sa kanilang mga manggagawa. At they would really take care of their employees. After all, kaya umangat ang kanilang establishmento. Kaya yumayaman sila dahil sa mga trabahador nila. Kaya marapat lang na ibigay sa mga trabahador nila yung nauukol na mga pangangailan nila na pangkatawan. Okay. Sa amin po mga pare, ako, ang attitude ko lang pagpagod ako iiwanan ko talaga yung parokya. Iiwanan ko talaga yung trabaho. Bakit? Siya naman ang in charge. Bahala ka na kung sa kanya naman itong gawain. Ibig sabihin, we are not indispensable. Hindi ko mo pag nawala ka, titigil ang mundo. Hindi ko mo pag hindi ka nagtrabaho, wala nang mangyayari. Ika nga, ang tao'y namamahinga. Tanging Diyos lang ang hindi. Kaya sa oras ng ating pamamahinga,
Let us allow God to be God. Siya ang mamahala sa mga dapat gawin. At sa amin po mga pare, ako personally, ganun po yung attitude ko. Kaya pagdasal po natin sa ating pagdiriwang ngayon, ayan, so yung una, yung tayo mismo, let us learn to balance ourselves sa trabaho at pahinga. At yung pangalawa, yung mga employers, sana they will take care of the needs of their employees. At sa personal level, kahit mawala tayo, hindi titigil ang mundo. Kahit hindi tayo magtrabaho, ako naniniwala, God will continue to take care of everything in this world. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa nating mga kahilingan, tayong lahat na binahaginan ng Diyos na pangalagaan ng mundo. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Maya Papastol, lingapan mo kami. Maya Papastol, lingapan mo kami. Ikaw yung tapat at tunay saksi ning ingpa. Gawan mengga na pasaksi, ingke kang balayan, at dingke ang pamuntok, iti ipanalangin mi. Maya Papastol, lingapan mo kami. Tiro mong pagsumikapan milo, ring bagay makarikil banwo. Manano na sanang din pamuntok din bansa, at danandong katuliran at kaunlaran, din taong karelang sasakupan. Iti ipanalangin mi. Maya Papastol, lingapan mo kami. Sa sopan mo lo, ring misasakitan. Itimawa mo saring at yuking sukulan. Pakayapan mo ring masakit. At pagkaluban mesa ng tula, inyatong mitmong kapigaganakan. Iti ipanalangin mi. Maya Papastol, lingapan mo kami. Pinupig mo ing kamatayan at binalik mo ing biye. Mabiyasa kesa ng matiking kekeng pangamakasarili. Ban makapakirake kami, kingkekang ligayo, iti ipanalangin mi. Maya Papastol, lingapan mo kami. Yan po ang tamo yung sarili tang kapagnasan. Ginoong Yesus, bibili mila harapan mo, rin kaya kaming kayadwanan. Ipagkalog mo sa pureti, ikang kaya kaming panaligan. Ikang pasulmi, at Ginoong mabibi at magari, manggaman kapilan. Amen. Ikanta tayo pang dalit para king pamagsadya karingayon.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara baning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sa aning Ginoy, tingdaon, karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya, ning kayang lagyu, king kaya katamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, tanggapan mo sa nariting ay na daralan mi, ban pagmasusyan ng kapyestan din kaya kang martir. Mananasan ang iting sakripisyo, ikabos na kami, karing kaya kasalanan, at gawa ng kalugod-lugod, ing kasuywan mi kaya ka. Itingan na doon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu, mantabi kaya kayo, At kaya kan timurin. yat nayor ang puso yo. Makayat na no, king Gino. Pasalamatan tayong ginu, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay pin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit, numang karino ipa, Diyos king alangang galubos mayipaya. Ding banal mong martir, di San Pedro Bautista, San Pablo Miki, ading kayabera, tikyan ding alimbawa ng Kristo, adinaon ding karelang biye, para king ikaligayan ng kekang lagyo. Ing karelang kamatayan, papasyag da ing kekang upaya, asasdag king kainan miyanting tao. Pipilin mo ring mayna at pasik nangan mula, king pami patutura keka, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ulinita ka beri sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ning kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banalya ing Gino, Diyos sa mayupaya, mitmuyeng banwa ting yato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yang daratang king lagyuning Gino, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampu pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyalang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayo yami daong kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinuaning tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Piraso ni at binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan at kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinumaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minom ko kaniti. Iti yung kalis yung kanakong daya, ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dato niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayo misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi pa, ing kamatayin at pamanyabli ng mebya ning anak mo, darami kaya kaiting tinapi, ning biyating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan mi pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap yung ilugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, at yung sablang pare. Gana ka mo na naman din kapatid ming pepainawan at maninayang subling niya, at yung sablang mayang unabye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hangga. Ban kaya benang Maria, imbirhen doon ng Diyos, kambiyan ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kakabaning panawun, puriendak at paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak.
King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tatu. Kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapaminto king amayin tala pangabos at mibog king balanan taro, nga tamong ining mangangas manalangin. Igpami ayat subanwa. Misamban niya ing lagyo mo. Datang kaya kami kayarian mo. Mipamintuan ing lub mo. Kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo. Ibiye mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami. Ring salami kaya ka. Anting pamamatawad mi. Karing mi kasala kaya kami. Mga emo ke paisawol king tukso, nunay kapos mo kami, king sablang maro. Ikabos mo kami o ginuki sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasopan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at biligtas kay sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ing laban mo yung kasalpantiyanan ing kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ing ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. At keka temurin. Yan pang tayo ngayong maganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan, kaya kaingan po. Kapayapan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Yung kordero ng Diyos, ay milalako king kasalanan ng yato. Nung tamang mayaos king apunan ng kordero. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ka, dapat ikasimi nga mano mo, kumayap na ako.
Karen pong kaya bebeng sisimba king live streaming. Siklaw tamo po ban pangadyaning dapat ning espiritual apama kinabang. Itamungan po. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan, a sakramento. Kaluguran da ka, maygit, king sablang bagi. At pag nasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo wari, at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Emperata laban king COVID-19, itamungan po. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit, ay higpami. Lalapit kami keka, kaniting masipit, apamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan ke kami, at may kamatena, karing dakal atawo. Aduan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yachat meke kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit, at kamatayan. Alilan mong kapanayan, pasigna nga mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo, ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat, king pangakalat na. Ipanalangin mila, ring pekapun ming pambansa at lokal. Ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit. Ating gawan da iti, makasalikot, at bukod mong para, king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na, iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyula, karing masakit, kambening belwan, at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan, at katawan. Pasignangan mo, ing pamagtagulaling, ding sarila, king pamaglingap, karing masakit. Mula paboren, miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayawo nabi. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panawon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasawp kami, karetang mangailangan, at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabiyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob, at kabanalan. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na hinduning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque,
Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasio, Ipanalangin mo kami. San Pedro Bautista at San Pablo Miki, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan Ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, kakanan ming tinapay, bat banwa, at maging metong keng katawan kang Kristo. Kapilan man sana, mo'y paintulot, ing mikawani kami king lugod na. At sopan mo kaming tuki, karing kang martir, di San Pedro Bautista, San Pablo Miki, ading kaya bera. Kapamilatan ning tetagan magtagumpe, baboring sablang bage, king lagyo ng Kristo. Alinugod kay kamingan. Ya mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Pangalan lang po sa Monday, ay sisimulan natin yung Triduum sa pista ng Birhen de Lourdes. No? Pero sa Monday din po, pista ng patron saint ng anti-human trafficking. At yun po nasa under ng pangangalaga, pangangasiwa ng Archdiocese Commission on Migrants and Itinerant People. At ako po yung director ng ACMIP or Archdiocese Commission on Migrants and Itinerant People. Kaya sa Lunes po, dito gaganapin yung misang paggunita sa patron ng anti-human trafficking, si St. Josephine Bakita sa 6:30 a.m. Kaya ililink po ito sa radio station ng ating Archdiocese sa 91.9 Bright FM. Kaya sana po makibahagi tayo sa pagdiriwang na ito kasi sa panampong ito na pandemic, hindi mo akalain na mayroon pa rin human trafficking. Yung pang pinagbibili at ayan, mga nilalapastanganan ng mga kapatid natin. Okay? So sa Monday po yan, February 8, 6:30 in the morning, dito yung misa ni St. Josephine Bakita. Ang ginuman tabi kay kayo. At kekan timurin. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, ampon ng anak, ampon ng banal Espiritu. Amen. May rin kay katangka pagmasusyan, umeta ng ini, luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat King Diyos. Salamat at maya pa oras kay kaingan. Magandang araw po. Maraming salamat.